Moideani lefonecho, melechai vekayom, shechzarto binishmosi bechemlo, raboem nosecho, moideani lefonecho, moideani lefonecho. Je dois ce tour de chant à mon risque-là. Parce que elle a été mon premier impresario, mon premier directeur artistique, ma première groupie. En effet, c'est elle qui a fait en sorte que je puisse, pendant la saison 1955-56, faire entendre devant un public, certes restreint, mais un bon public, un public averti, mes compositions sur des poèmes de Norge. Je vous en chanterai deux cet après-midi. Et puis, elle a assisté aussi au début de mon activité concernant la poésie yiddish. Il y a eu en 1996 un hommage au poète juif assassiné par Staline. Il faut savoir que le petit père des peuples, celui qu'on appelait ainsi, qui s'appelait ainsi, quand il est mort en 1953, avait fait en sorte que des trains soient prêts déjà en gare de Moscou pour emmener les Juifs en Sibérie. Ou en Sibérie, dans le désert. Voilà. Donc en 1952, il y a eu une hécatombe de l'artiste, poète, écrivain, acteur, comédien. Et depuis, j'ai mis en musique un certain nombre de poèmes, et j'ai jamais pu lui faire entendre à elle ce que j'avais fait, parce que on était occupés, on n'avait pas le temps, on n'avait pas la santé. Et elle est là, elle va m'écouter. Elle va voir ce que c'est, ce que j'ai fait. D'ailleurs, je la soupçonne d'avoir été présente déjà quelques fois quand je répétais chez moi. Pour commencer, deux poèmes d'Azario Dobrouchkes. Il était un ingénieur civil de haut niveau. Il a travaillé longtemps à Bruxelles. Je ne vais pas vous raconter toute sa vie. Sachez qu'il est né en Lituanie, à Vilna, qu'il a fait ses études secondaires dans un des quatre lycées yiddish de là-bas, qu'il a fait ses études ici et en France, qu'il est retourné là-bas, qu'il a passé toute la période de la guerre dans l'Oural à accomplir des missions impossibles, et puis qu'il est revenu ici. Donc il a fait une belle carrière d'ingénieur civil ici. Et en même temps, il écrivait dans la poésie et il était connu comme un des grands yiddishistes dans le monde. Alors, ces poèmes, je les ai traduits, puisque tout le monde n'a pas la chance de comprendre le yiddish. Le premier s'intitule « Le gardien du phare » et c'est en quelque sorte le manifeste du poète. Der Jamwärter, le gardien du phare. Dans la nuit, la tempête fait rage, le gardien seul sur son phare, scrutant les flots lointains, n'attend nulle relève. Les vagues se dressent comme des montagnes, le diable mène sa bacchanale, sifflement, hurlement, tonnerre, symphonie de cymbales et de timbales. Le phare découpe les ténèbres nocturnes, la roche des récifs scintille, les marins sur les flots infernaux apportent le salut du monde. Les matelots fixent la lueur, attentifs, tendus, vigilants. Parmi les vaisseaux, les écueils, les bancs de sable, ils fendent les eaux profondes. Atteindre le rivage, il le faut, afin que les femmes là-bas n'aient à déplorer la perte d'aucun père, d'aucun mari. Le gardien du feu perpétuel, c'est le prix de la vie, il veillera sur la flamme salvatrice avec son savoir-faire,
et les sens en éveil. Gevoyet Sturm, der Wärter alle neu sein Turm, verguckt in die jammige Weiten, weiß es wird ihm keiner verbreiten, wie Berges heben sich Walljes, der Teufel er spielt Wackanalljes, mit Pfeifen, mit Jammer und Platzen, wie orchestersche Beuken und Tatzen, sein Licht spalt dem Himmel, dem Schwarzen, und spielt euch die Steiner von Quarzen, die Schiffe in Jamdem zu helten, sie bringen a Gruß von die Welten. Matrosen verguckt in die Lichter, mit euch merkt mit Spannung und Nichter, zwischen Sandbänk, Felsen und Schiffen, sie spalten dem Wasser, dem Tiefen. Die zu dem Breck sich verschlagen, es sollen die Weiber nicht klagen, sie sollen nicht haben zu bewähnen, die Männer und Tates von keinem, der Hitter von ständigen Feier, er weiß, wie das Leben ist heuer, dem freundlichen Flandet der Hitten, mit seinem Fach und dem Husch, dem Genieten, mit seinem Fach. Und dem Husch, dem Genieten. Tu veux un peu plus de guitare? Ça va? Auf den Ponarer Trakt. Le Ponard, Ponard, c'est le nom d'une forêt qui se trouve non loin de Vilna, la ville où il a vécu, où sa famille vivait, sa famille qui a disparu dans la Shoah. Et dans cette forêt, il y a une immense fosse commune où gisent les corps de 70 000, d'autres disent 80 000 juifs. Et parmi ces victimes, le père de notre poète, sur un sentier du Ponard. Par-dessus les grands bois ténébreux du Ponard, le firmament étend sa splendeur étoilée. L'ouragan déchaîné dans la nuit glaciale a rompu le silence gardé par les pins. C'est alors que résonne le long du sentier des pas qui semblent marteler un kadish, cadencé par un fouet qui se délie et claque comme un battement de tambour satanique. Ici et là, des oiseaux tirés de leur sommeil giflent l'air de leur battement d'ailes. Une voix souterraine interroge « Qui es-tu ? Quelle pensée t'amène dans ce lieu ?» Un seul désir m'anime, je viens pleurer mon père, je ne viens ici que pour verser mes larmes. Je ne dérange pas le repos des défunts, dites-moi donc qui me l'interdirait. Il n'est pas interdit de pleurer sur les tombes, le Ponard est entré dans l'histoire juive, loin de nous d'interdire, au contraire, que grandisse au fil des ans sa valeur de symbole. Par-dessus les grands bois ténébreux du Ponard, le firmament étend sa splendeur étoilée, l'ouragan déchaîné dans la nuit glaciale a rompu le silence gardé par les pins. Über Wälder, Ponare, in schwarziger Tracht,
Der Himmel spricht aus sein bestehende Bart, so da wie zier zerweuet in frostiger Nacht, und gebrochen die Stillkeit von Sosnes bewahrt. Dämmelt der Herz hier von seitigem Trakt, wie fies klappen äußert Akkadisch zum Takt, von a Beitsch, was vermesst sich und knackt, wie es wollten Taiwaloni meine Peuken gehackt. Es wecken sich Fegeln, Gestärte in Ruh, a Patschen von Fliegeln, hielt doch Berge zu Wuh. Es fragt a von erdiger Koll, wer bist du, mit welche Kavones kommst du? Vergießen die Tränen, komm ich her, da weinen meine Taten, ist meine Bagger. Ihr Sternit im Eisim, so was ist der Meer? Wer tut das Verwehren, sagt mir noch wer. Zu weinen auf Quarim, es ist nicht verwehrt, von Aho zum Idischen aber gehört. Mir treiben nicht ab, Punger verkehrt. Soll wachsen mit Jahren sein symbolischer Welt. Über Wälder, Ponare, in schwarziger Tracht, der Himmel spricht aus sein bestehende Pracht, so da bin sich zerweuet in frostiger Nacht, ungebrochen die Stillkeit von Sosnes bewacht. Merci. Dans ce lycée yiddish de Vilna, Azario de Bruges avait un maître, un professeur, qui s'appelait Moïse Kulbach. Moïse Kulbach était un de nos grands, grands poètes. Il nous a raconté quelques anecdotes. Il y en a une qui m'est restée, qui m'est très chère. Moïse Kulbach disait à ses élèves, quand vous êtes chez vous, vous parlez la langue que vous voulez. Par yiddish, polonais, russe, allemand, ce que vous voulez. Mais dans la rue, yiddish. Alors voici le grand-père et les oncles. En fait, le titre c'est Der Seide von Kobylnik. Excusez-moi, Der Seide mit die Vaters. Mais il vivait à Kobylnik, c'est le nom d'un lieu. Bon. Ah, le grand-père de Kobylnik, un juif ordinaire, un paysan, avec sa pelisse, et avec une hache, et un cheval. Et ma quinzaine d'oncles, et mon père, des juifs tout simples, des hommes de la glèbe. Toujours à flotter des radeaux sur la rivière, toujours à charrier des troncs dans la forêt, toujours à trimer comme des rustres. Au repas du soir, tous autour du plat unique, puis chutant comme des gerbes dans les 16 couchettes. Et le grand-père, à grand-peine, escalade le poêle. À table déjà, il s'était assoupi, le bon vieux, mais ses pieds qui savent, ses pieds d'eux-mêmes l'amènent au poêle, les bons pieds du grand-père qui le servent depuis tant d'années. Ah, le grand-père de Kobylnik, un juif ordinaire, un paysan avec sa pelisse, avec une hache et un cheval, et ma quinzaine d'oncles et mon père, des juifs tout simples, des hommes de la glèbe. Oh, der Seide von Kobylnik, Isaïda pochette. Ah, excusez-moi, je me suis trompé de temps.
der Seide von Kobilnik, Isaid approchete, appoye mit der Pelz und mit der Hack und mit der Pferde. Meines Herzen Vetters und mein Tate, jeden Proste, jeden wie die Sticker Erde. Ça ira mieux la prochaine fois. Treiben Plitten auf die Teichen, schleppen Glätzer von die Wälder und dem ganzen Tag gehorvet wie Chloppes, gehorvet wie Chloppes. Est men wetschere Fahrnacht, zusammen von ein Schüssel und man fällt anieder in die Serzen Betten, anieder wie die Snappes. Der Herr Seide, oh, der Seide, klettert kaum eräufet, klettert kaum eräufet. Eräufet auf Neuven, ist der Altitschker beim Tisch, an Schlafen scheuen geworden, nur die Fies, sie weißen, fielen sie allein im Ob zu Mäuven. Dem Seelens gute Fies, wo's dienen ihm von Kamejorden. Oh, der Seide von Kobilnik, Isaid approchete, rappeuer mit der Pelz und mit der Hack und mit der Pferde. Und meines Herzen Vetters und mein Tate, jeden Poste, jeden wie die Sticker Erde. Merci. Encore de Moïse Kulbach, Clair de Lune. Chant d'amour un peu nostalgique. Clair de Lune. La nuit au jardin, sous les rameaux en fleurs, main dans la main, nous nous tiendrons, silencieux. La lune blafarde adoucira nos peines, tissera de ses doux fils d'argent un rêve pour nous deux. Deux tourterelles sommes, errantes, exilées, blottissons-nous tandis, tandis que nul ne nous voit, et rêvons. Et si, une nuit, l'un de nous venait à manquer, que l'amant délaissé retienne ses larmes, ses plaintes, qu'il se taise. Et là, au jardin, sous les rameaux en fleurs, qu'il torde ses mains tremblantes, sans bruit. Unterbliebene Zweigen, a Hand in a Hand, wollen beide mir sitzen und schweigen. Die blasse Löwone verstielen wird unser Leiden, wird weben von ruhigen Silber Acholem. Auf beiden, und wenn wir seinen verteilte, verwogelte Täuben, da lau mir sich tulien, wenn keiner bemerkt nicht, ungläuben, ungläuben.
une veine in an art vet fun uns ver nit kumen nit veine nit reuen soll der verlosten nor stumen in gorten dort unter die blühende zweigen soll er die verzitterte Finger verbrechen und schweigen. De David Hofstein, Soir d'hiver. Je dois vous dire que, comme Sonia Pinkusovic, notre excellent professeur de Yiddish, je parle le Yiddish polonais, mais je chante le Yiddish littéraire. Voilà. J'essaye du moins. Azario Dobrouchkes, lui, parlait le yiddish littéraire, non seulement ça, mais il avait même un petit accent lituanien. Il faut savoir que ils disent pas Shine, ils disent Shane, mais ils disent pas Moïse, ils disent Meishe. Mais il est permis de prononcer le yiddish littéraire sans l'accent lituanien. Voilà. Soir d'hiver dans la plaine immense de Russie, où peut-on être plus solitaire? Une vieille haridelle, un traîneau gémissant, sur la route enneigée sont mes seuls compagnons. Tristement, loin derrière, sur l'horizon pâle, meurent les derniers feux du jour qui va finir. Perdu dans le désert de blancheur, devant moi, le hameau, somnolent dans la neige profonde, éparpille sa maigre poignée de masure. Au bout de mince sentier est une maison juive, semblable aux autres, mais aux fenêtres plus grandes. Et parmi ses enfants, je suis le plus âgé. Tel est mon univers, tel est mon cercle étroit, la course chaque mois deux fois jusqu'à la ville, par routes et chemins de peines et de neige, je rêve à l'infini silencieux des plaines. Et blotti dans mon cœur, les chagrins toujours tus, de semences, toujours en espoir de semailles. Soir d'hiver dans la plaine immense de Russie, où peut-on être plus solitaire? Winterfahrnachten auf russische Felder, wo kann man sein Elente, wo kann man sein Elente? A Ferl an Altings, a Strippen der Schlitten, a Schlach, a Verschneiter, und ich bin inmitten, von unten in einzigen Winkel in Blassen, noch läschen sie treuerig, kliende Passen. Von vorn verspreit sie am Midber a Weißer, und weiter zur Seite ist a Zennlikel heiser. Dort dremelt ach Mutter versunken in Schneen. Zum jüdischen Heisel viel Steschkeller gehen, a Heisel wie alle, noch größer die Fenster, und zwischen die Kinder dort bin ihr der Älteste. Und
Nun eng is meine Welt und klein is meine Welt. In zwei Wochen einmal von Chuter in Städtel und Bänken in Schweigen von Felder von Breite von Wegen und Wegler verstehte, verwehte und trogen in Herzen verborgene Wegen von Säumen, was warten und warten auf Sehen. Auf russische Felder, wo kennt man sein Ernte, wo kennt man sein Ernte. Alors maintenant, je vais vous chanter deux poèmes en français, deux poèmes de notre grand poète très belge et très français en même temps, Norge. Et ça, c'est quelque chose que Marivka connaissait très bien parce que ça fait partie du répertoire de 1955. Voilà. Et on va dire, je n'ai pas besoin du pupitre pour ça. En forêt, vous verrez, il est beaucoup question, enfin il est uniquement question d'amour et du ciel. Dans les deux poèmes d'ailleurs, dans les deux poèmes de Norge que vous allez entendre. Excusez-moi, je reviens. Je reviens à ma place. Je recommence. La fille au garçon parlait de façon si douce, on dirait sous moi un petit patois de source. La maison d'elle, en celle de lui gitant, si frêle en son nid, c'est une hirondelle enfant. Le meilleur de Dieu, des temps et des lieux, c'est eux. Femme étrange, façon loin des cieux d'être ange, ne bougez plus même pour baiser l'enfant comète, ça vaut bien la peine que les choses rondes s'arrêtent. Est le seul miracle au monde, l'ami et l'amant, tout le firmament autour, gronder le tambour, on ne vit que pour l'amour. Mordeur enfant de terre, mordifort au lait de sa mère. Longue bougie, éclairer son visage.
habite au sein de ses chéris, lavandeille, chardon, framboise. Mordit le doux, mordit la mer, longue bougie, éclairer ses prairies. Il maille clou, faisait labeur, mordit au bois, mordit au fer. Pour manger peine qu'il faut faire, longue bougie, éclairer sa sueur. Mordit au sel, mordit au gel, mordit au gel et à la guerre. Homme de troupe, homme ordinaire, longue bougie, éclairer sa gamelle. Mordit au drap de maladie, Dieu qu'il est haut, ma fleur de vie, lavandeille, chardon, fougère, à peine mordu et fini. Là, mordeur, tiens-toi plus sage, assez mordu, mord la poussière, mordit la poussière de terre, longue bougie, éclairer son visage. Le voir encore loin des vivants, longue bougie, éclairer son visage, grand Dieu comme il montre les dents, c'est du ciel qui la haie, la rage. Hampshire Transmission. Bien qu'une à une se rompent les cordes des guitares, qu'un à un, les sons sont étouffés, nous reste encore à espérer que notre chant vivra. Nous sortons du brasier, du désert peuplé de prophètes et toujours vivants de miracles, instruits de remontrances caressantes. Buvant la parole du prophète, illuminé par l'éclat de son rêve, au milieu du fracas des épées, appelons toujours à la paix universelle. Et voici commente la génération nouvelle qui porte plus loin le flambeau, qui ne délaisse point le legs antique, qui recueille l'héritage de son peuple. De Maïmonide, la pensée profonde, du Baal Shem Tov, l'amour des humains, d'un Lévique, le chant à tout vent, le flambeau qui jamais ne s'éteint. Et ainsi la chaîne d'or accompagnera toute présence juive, scintillera dans la lumière et rappellera la parole de sagesse, et notre chant vivra. Hotsch einzig weiß, platzen die Strunes, verstummt wird a Klang noch a Klang. Bleibt ganz noch der Gläuben hieber, as leben wird unser Gesang. As leben wird unser Gesang. Mir kommen von Feier a Reus, von Midber bewohnt mit Propheten, und ständig mit Nissim gelebt, und ständig mit Nissim gelebt. Erzeugen euch Trophäet, was gelitten. Geschlungen das Wort von dem Navi, gelichtigt in Blend von sein Chorden, inmitten geklang von die Schwerden, gerufen zum ewigen Schaden, gerufen zum ewigen Schaden. Wir täuschten ador aber neiter und ziehen dem Vorden noch weiter, von der Eures die Gabe nicht verschämen,
die Rusche von Volk übernehmen, die Rusche von Volk übernehmen. Dem tiefen Gedank von Ben Maimen, die Liebschaft zum Mensch von dem Best, das zersungene Lied von Alewig, dem Lichtflamm, was keinemal nicht löscht, dem Lichtflamm, was keinemal nicht löscht. Und so wird die goldene Kette, Turm, wo Aidis verrannen, sich flämmeln in strahligen Licht, uns geleitete Wort noch der Mannen, uns geleitete Wort noch der Mannen, und leben wird unser Gesang. Un autre poème, porte-drapeau. Je les appelle mes poèmes porte-drapeau. C'est celui d'un poète yiddish américain, Maurice Rosenfeld. La flamme éternelle, der ewiger Funk. En fait, c'est pas la flamme, c'est l'étincelle. Et ce poème porte en exergue un verset du Cantique des Cantiques, Shir HaShirim, chapitre 8, verset 7. Le déluge ne pourrait éteindre cet amour, ni tous les fleuves du monde le submerger. Vous l'interprétez quand vous voudrez, quand vous pourrez. Bien sûr, nos sages interprètent tout ce chant des chants, tout ce Cantique des Cantiques, comme un poème mystique. Bien entendu, et il est vrai que cet amour entre notre Créateur et nous ne s'éteint pas, nous sommes toujours là. Et nous espérons des temps meilleurs, bien sûr. Enfoui au plus profond de mon cœur, une braise, je la sens à peine, lui sans cesse nuit et jour, quand je veille et quand je rêve. Cette humble et douce lueur brille en moi depuis l'enfance, elle faiblit de plus en plus, mais elle, lui, encore et toujours. Quand je considère les souffrances du juif, quand ses ennemis mènent grand bruit, le brandon au cœur se rallume et crépite sous la cendre, l'étincelle devient flamme, puis de flamme en incendie, je sens bien que toutes les eaux du monde ne pourraient l'éteindre. Qu'on lui accorde un répit, que ses plaies se cicatrisent et le grand feu s'évanouit, je ne sais ni pourquoi ni comment, mais l'étincelle survit. Le temps passe, elle est lui toujours, tantôt flammèche, tantôt incendie. Dites-moi, mes chers frères, quel est ce mystère? Tief in Hals, bei mir verborgen, glitt der Funk, ich fühl es kaum, ständig glitt es Nacht und Morgen, wenn ich wach und wenn ich träum. Hat der Funk, der kleine Stille, glitt in mir von Kindheit nach. Kieler wird er als Unkieler, und er finkelt, finkelt doch. Kieler wird er als Unkieler, und er finkelt, finkelt doch. Wenn ich seh dem Jidens Schmerzen, wenn sein Säune macht der Rasch, zieht sich um der Funk in Herzen und er flackert in die Asch. Er verwandelt sich in Flammen und er surft und er brennt. Und ihr viel wie alle Jammen wollten löschen, nicht gekannt. Und ihr viel wie alle Jammen wollten löschen, nicht gekannt. Wären kleiner seine Wunden, gibt man ihm eine Weile Ruh, wird der größere Flamm verschwunden, und ich weiß nicht wie und wo. Nur der Funk, finkelt wieder, vergeht nicht mit der Zeit.
Funk und Feier, lieber Brüder, sagt mir was der Sort Badai. Funk und Feier, lieber Brüder, sagt mir was der Sort Badai. Nous revenons. Voilà, il me reste encore deux poèmes à vous chanter. Ah non, pardon. Non, c'est ça. Deux poèmes. Après quoi? Et ce sont deux poèmes de Dobrouchkes encore. On revient au premier poète chanté cet après-midi. Il a fait un voyage en Israël. Il ne s'y est pas fixé, mais il en est revenu avec des impressions très fortes et dont nous allons bénéficier. Voici d'abord le chant du pionnier. Le miracle de la création, je le renouvelle chaque matin quand je m'en vais au champ arroser mes plates-bandes. J'ai fait promesse à Dieu, et je m'en porte garant, de tirer de la terre du pain, du vin, des floraisons. La terre que voici me parle, elle m'a confié son secret, comme la femme qui porte la vie confie à l'homme la joie de devenir. Vois les épis qui se multiplient, les constructions élevées par l'homme, vois la sueur sur la peau hâlée de qui régnera sur tout cela. Qu'un heureux destin vous comble donc d'abondantes récoltes et que s'accomplisse le vieux rêve de vivre en paix et dans la joie. Das Lied von Chalutz. Dem Nest von Welt beschaff, ich hasse lieber jeder Tag, wenn gehe aus in Feld, bagissen meine Beten. Gehe aus in Feld, begissen meine Beten. Ich hab mit Gott hat Kies kauf, als hitten Welt ihr dem Versorg, bepflanzt soll sein mein Welt, mit Bräut, mit Wein und Queten. Bepflanzt soll sein mein Welt, mit Bräut, mit Wein und Queten. Zu mir die Geerd, vertreut das hat die Neue, wie's bringt der trogendicke Weib, zum Mann die Fred von Wellen. Wie's bringt der trogendicke Weib, zum Mann die Fred von Wellen. Seht zu, wie sang mit sang sich mehr, wie Ziege legt die Hand von Bäuer, wie's rinnt der Schweiß von bräunem Leib, zu welchen als Wetter dogehört. Der Schweiß von bräunem Leib, zu welchen Hals wird da gehören. Da soll das Masel euch beglicken und a Geräte nicht euch schicken. Soll euch me Kuhjem werden der Holen, als ihr sollt leben in Fried und Schaden. Soll euch me Kuhjem werden der Holen, als ihr sollt leben in Fried und Schaden. In Fried und Schaden. Voici Negev, le Negev. Sables et sables recouvrent les bords de la route asphaltée. Le soleil est de feu. Ce pays est cher à mon cœur. L'horizon est infini. Les vents caressants appellent au repos. Repos et sommeil. Les brebis brûlées de soleil rythment le pas du berger. Une eau soudain verdoie, on dirait une rivière. Et voici des arbres
fleurie, dirait-on, de charbons ardents. Quelques chameaux pensifs, attachés à des pierres, agenouillés, sommeillent. Des bédouins attendent sur la verte prairie le déclin du soleil. Il n'est pas vain le méticuleux labeur pour irriguer la terre des aïeux. Hommes et bêtes, bêtes et hommes, puissiez-vous y vivre en paix. Sables et sables recouvrent les bords de la route asphaltée. Le soleil est de feu, ce pays est cher à mon cœur, l'horizon est infini. Sables et sables. Samden, balegen die Randen von asphaltigen Weg, von asphaltigen Weg. Die Sonne brennt wie Feuer, des das Land ist mir teuer, wenn es et nicht keine Breg, wenn es et nicht keine Breg. Es schwarzen sich Ziegen, die Winden, sie glätten, sie tun Farbetten zu Ruh und zu Schlaf, zu Ruh und zu Schlaf. Es schwarzen sie Ziegen, was tun Farbigen dem Hieter von Schaf, dem Hieter von Schaf. Blutzen zergrinnt sich, a Wasser, was wiegt sich, es sollte gewesen, a Teich, a Teich. Und Bäume zerblitte, wie Keulen zerglitte, beweisen sie gleich, beweisen sie gleich. Vertrachte die Kämmlen, da knien und remmlen, ungebunden zu erstehen, ungebunden zu erstehen. Es warten Beduiner auf Flanke der Griner, die Sonne soll vergehen, die Sonne soll vergehen. Es wird nicht auf Kartoffels, das Land von Dioves, bewassert mit Sorg, mit Sorg und mit mir. Es soll sie in Frieden das Leben verbeiden, gelingen dem Mensch und sein Vieh. Asphaltigen Weg, von asphaltigen Weg. Die Sonne brennt wie Feuer, das Land ist mir teuer, wenn es et nicht keine Breg, wenn es et nicht keine Breg. Terminé par un petit air de René dans le joli parc de Kuckelberg. Il y a chaque année une fiesta espagnole. Et alors nous étions tout imprégnés de ces chants et de ces danses. Et nous allions quitter le parc pour entrer chez nous. Et voilà qu'elle se met à fredonner un petit air. Et le voici. Tarita, tarita, tarita.
la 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 tout petits airs comme ça, mais beau comme tout. Et alors je lui ai dit, mais Tarita, Tarita, c'est très bien, mais si tu mettais des paroles sur l'air entier, hein? Elle l'a fait, voici ce que ça donne. Tarita, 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 mon Dieu qu'ils sont beaux ces yeux-là. Je n'aime que toi, tu n'aimes que moi, nos cœurs sont unis dans la joie. Tu n'aimes que moi, je n'aime que toi, nos cœurs sont unis pour la vie. Tarita, tarita, tarita. Merci. Überlegen die Randen von asphaltigen Weg, von asphaltigen Weg. Die Sonne brennt wie Feuer, des das Land ist mir teuer, wenn es et nicht keine Breg, wenn es et nicht keine Breg. Es schwarzen sich Ziegen, die Winden segletten, sie tun Farbetten zu Ruh und zu Schlaf, zu Ruh und zu Schlaf. Es schwarzen sie Ziegen, was tun Farbigen dem Hieter von Schaf, dem Hieter von Schaf. Blutzen zergrinnt sich a Wasser, was wiegt sich, es wollte gewesen, a Teir, a Teir. Und Bäume zerblitte, wie Keulen zerglitte, beweisen sie gleich, beweisen sie gleich. Vertrachte die Kämmlen, doch knien und remmeln, ungebunden zu erstehen, ungebunden zu erstehen. Es warten Beduiner auf Flanke der Griner, die Sonne soll vergehen, die Sonne soll vergehen. Es wird nicht auf Kartoffels, das Land von Dioves, bewassert mit Sorg, mit Sorg und mit mir. Es soll sie in Frieden das Leben verweiden, gelingen dem Mensch und sein Vieh. Überlegen die Randen von asphaltigen Weg, von asphaltigen Weg. Die Sonne brennt wie Feuer, das Land ist mir teuer, wenn es et nicht keine Breg, wenn es et nicht keine Breg.